Rano najwięcej chmur pojawi się nad północną i zachodnią Polską i w tych regionach lokalnie popada deszcz. Słabe opady możliwe również w centrum kraju. Poza tym pogodnie, a mieszkańcy Katowic mogą spodziewać się dużej dawki słońca. Termometry pokażą od 15 do 21 stopni. Po południu padać będzie już w całej Polsce, a najsilniej popada na Warmii i Mazurach. Dodatkowo w wielu regionach możliwe burze, również z gradem. Zakres temperatur wyniesie od 19 stopni w Trójmieście, 25 na Podlasiu i 28 na Podkarpaciu. Porywy wiatru mogą osiągnąć nawet do 80 km na godzinę. Jakość powietrza będzie dziś minimalnie gorsza, zwłaszcza w centrum i na północnym zachodzie. Z kolei najmniej zanieczyszczeń pojawi się we wschodnich regionach.